Ma olin esimest korda, jah. Madis, sa olid esimest korda rajal? Ma olin esimest korda, jah. No, mis tunne on? No, hea, täitsa okei. Ma arvasin, et on olnud. Ma arvasin, et mul jääb nagu, või on nagu jõudu või võtma on vähem. Et ma kukkun oluliselt rohkem, kukkusin nüüd ühe korra. Ma kukkusin kahe korra. Kusagi see soos. See oli, muidu oli kõik väga mõnus, seal kusagi mändide all sõita oli väga tore selliste mõnusta messaladade peale, aga see soo oli, see oli rõve. Hakkasime Madisega sõitma, siis ma ütlesin Madisele, et täna on vähemalt hea, et võrreldes esimese korraga, et me ei, noh, et ei saa soppas, eks? Jaa, aga umbes Mart kahe kolmandiku peal hakkas mingisugune tõsine sopparalli pihta ja hea, et ma napiti kukkud nagu. Jep, ma ei tea, selle raja kirjeldus oli vist selline sõnaga nagu see, et on mingi tehnilised lõigud, et sõnaga tehniline tähendab lihtsalt rõve, samast üks ei olnud, see on nagu rõve rõik. Samas oli huvitav, sest muidu nagu kogu konstantset kruusa või mingisugust metsasõita oleks kõiga põnud. Jah. Liiv oli ka veidki tüüd, minu jaoks. Mis selles liivas erilist siis oli? Selleks ajaks, kui me jõudsime mingi sellise väga liivase lõiguni, siis mul väsisid käed ära, mul nagu jalad ei väsinud ära. Seal kruusalõik sõitsin päris kiiresti väga paljudes ka mööda. Aga selleks ajaks, kui mul liiva peale jõudsime, mul käed väsinud, siis juba västi kindlalt lenks võidma ja siis see oli natuke kurnav. Järgmine kord läheb. Ma arvan küll, jah. Kus see oli nüüd see? Kuues või? Midagi sellest on juuni või? Kuues juuni. Kalevi pajal näeme, jah? Küll, ma arvan küll, Tartu Ratturallist astume ära ja vähemalt mina, ma ei tea. Mina ei tule. See tuleb. Tule ikka. Ei, seal on vist sellised... Sinu võiks seda ühe ratta või pole. Nii et siis 6. juulini. Okei, aitäh!